Dai ni tinang a matu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 15, daw kaji 21 kaw na 28. Dai rai nna Yesu gaw, "Nang gaw kamsham myit kaba ai numsha rai nga ndai, nang ra sharawng ai hte maren byin wa lit ga," ngu nna shi hpe htan wu ai. Dai ahkying kaw nna nan, shi a shayi sha mai mat lu ai. Dai ni na Jajum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Hkanan amyu numsha a kamsham ai myit kaba a majaw, shi a kasha nat Satan zingri nna machyi sawng ai kaw nna, mai tsai wa lu ai mauhpa atsam hpe mu lu nga ai. Madu Yesu gaw dai Hkanan numsha hpe hkwi hte shabung shingdaw timung, myit machyi mara shagun ai lam n nga ai sha, Yesu gaw teng teng sha shi a kasha hpe matsan dum shamai ya na tup hkrak kamsham wu ai. Anhte mung Hkanan numsha zawn, Madu Yesu hta kamsham myit kaba hte hpyi jahtau let, ra kadawn nga ai chyeju ni hpe hpyi la nga ga law.